Ya. Tete nandi ku popife omufimanekwa wange keembinga neembinga. Ame ndi ku halele nawa okupwiikina kokambo ketu aka Etumbulo laKandadi ka shangwa kuAlex Johannes. Hatu tukile noshitukulwa shetu oshitine. Onda inekela kutya oshitukulwa shotete noshitivali noshititatu owe shi landula nawa omufimanekwa wange. Iyaloo natu ye noshitukulwa shetu. Manga ovana vaKandadi ve li oku tava kwata omapuka, ye onghulupela Mwandingi kwinya oi li koluuli tai pungulula omindilo. Eshi omapuka a ninga ahapu kounona kwinya nani oye te a undula, ye ediko te li dimi po natango nomanima aye oshipo opo ounona vaha kwate ahapu. Eshi a mona naana kutya ounona ova pwila mo, okwa yola mokule okekekeke ile ongadja wali. Ondaka to hale kutye otai linyenge okudja mokalemo. Ndele ta tameke ta ti, Eshi osho nda kala nda hala nale. Kandadi onde ku lombwela kutya ngeenge ave nda kwata ko nena ovana voye, ndele oto namanana ashike. Eshi nda ninga mumwanyoko nanekulu loye osho ngoo ndi na oku ku ninga, okuninga ovana voye. Ta yolo natango mokule, ondaka i li lela mombada mwinya. Ta twikile ta ti, Ashike tete manga inandi va ifana va fike, handi ya ndi ka tale ina yavo, uye a tale ovana eshi tave uya. Ondi mu ondi mu kwetele nokuli shaashi okwa fifa nge ohoni eshi kwa li a hala okulivaka mo Shaalongo pali nyihwe wange e mu kwata. Omwaka oya dja po manga pomindilo dayo, tai ningine momilema deumbo layo. Eshi ya aluka, oye uya tai, tai nane emuku lakula litoka, ashike kali fi enembudu. E li kwete momushila te li nane, ile ote li pwedulula e li yukifa pomindilo. Mwandingi paife okwa shendja nee lela. Olupe laye eli a li nalo pokamba ola shendja. Mboli ou a li penya omutenya kakukengwa vali ngeenge tashi ya muwa nande omoshipala. Ndele namukwaniilya ou a tile, Ou a monika kukandadi ke fi Mwandingi ou woshili nani oku li mondjila. Onghulupela i li apa oi na omanima a fa eembinga, a mbaduka momutwe. Oshipembifo shaye paife osha fa ashike oshifanekwa mbela sha fanekwa komunhu wa keefi mutadi. Ino mona ngaho mbela omulungu wa koko? Ashike eshi tashi tilifa unene, ngeenge wa tala omukulupe ou, okanya kaye oko ke na omamwiyo akula oo a honga. Omamwiyo oo omalenga kufa, omutima ou tye a fa ashinime shawakemba. Osheshi ashike kutya onghoshi a fa vali ashona, ashike mokuhonga okwa faafana. Kape na ou ta shiiva kutya a fa ashike lela. Omunhu ile oshikwashike eshi wa lye otashi tilifa neenghono. Paife omwa ka ninga nee elikama loovene nghee eenda ta nane emuku olo tali popi ile otali ingida wali. Omamuku akwao omitima odina okukala kwali tadi tenge nale shaashi sha wa mono va mono mukwao ta nanwa ngaho otashi ti omwenyo ote ke u nakulwa nale. Hano emuku eli ola kala tali ingida tali ti, File nge onghenda meekulu, ino dipaya nge nande oshili. Dimine nge po eshi kwali nde livaka mo mwoove nena eshi twa li pokakamba kambuletu. Mwandingi ta ti, Olye e ku lombwela kutya osho nda hala osho? Hee, owa fifa nge ngaho ohoni shili pokakamba penya. Oto ti nee ope na umwe mbela te ku dimbulula u li ngaho? Kandadi nee ile olye vo aveshe venya ova dengwa oixwa komesho. Kandadi pamwe xwepo ngoo, ye oku na nee odino noho. Ashike osho hasho she ku etifa apa nena. Osho inga tu shi hanga ngaho fiku limwe. Nena eshi she ku etifa apa, ou vandamene mokakola kange, u tale ovaenda vange ile ovaneumbo pamwe naave wali. Tala kutya ovo oolye? Osho Mwandingi a pula omuku. Ei ta ula vati omukulukadi waKandadi wotete. Emuku eshi la vandamena mo shili momafano omulile ei, ola tameka okuxukula eehodi. Heeno, omudalakadi oku udite shili oluhodi koimutu yaye ei e wete. Emuku tali kwena tali ti, Oshili Mwandingi efa ovana vange va kale nombili. Eshi wa hala oku va ningila ame u shi ningila. Oshili ovana vange va efa fye otwa wana manga. Oh, ndele oshili omolwashike kandadi e na okweefela ovana vange moixuna i fike opo? Tashi ti osho ashike ovana vange va ekelwashi ngaho? Osha li tashi kumwifa okumona omuku ei tai kwena, tai di omahodi onduba a fa ashike omeva taa dilile kombada yoipeleki pefimbo laShiyenga. Hano omahodi okwa li taa boboloka shoshili. Mwandingi eshi a mona emukuti laye tali henge, Okwe lianda ko divadiva ta popi nondaka ya fa tai nongofola yo oi na omuxwemo tau endele mumwe nomwooneno, ta andekwa emuku laye ta ti, Shh! Mwena filufilu. Hasho she ku endifa apa. Ile owa hala ndi ku kufe omesho ndele eshi oohembudangele voye tave ke uya otava hange uhe na vali omesho? Mwena paife ngaa, omwaka tai yolo natango pokati kokanya, tai twikile tai ti, Ndele oto kwena ovana voye tave uya u kale navo omu. Shapo owa wana okukuwilila, ove to pandula. Ngaashi nokuli omunhu nda efa nale ohonde italala. Ounona ovo vashona ove na ombelela iwa, yo oya mota, yo oipu. Mbela ombelela iwa ye lilonda ya fa ashike yombadje? Ohonde yavo ohai kala ipyu nawa. Ndele naashi to nu mokahonde, omwenyo womunhu ou udite ashike ombili. Omunghona to li kongwa yoye shili. Inashi fa omahonde eni ile omambelela eni aa a liwa komunhu uhe na nghene. Omunhu to lile ashike shili kondjala wa fa to li engobe lekumba. Mbela nokuli linya nee lekulupe? Osheshi ngoo nee nda efa nale ei yoshinamwenyo shihe fi sheemhadi mbali, ngeno ohandi dulu ngoo ndi tye kutya oya fa ashike nawa. Iinima handi i pe ngaho i lye ndele oshili aaye, onda fa ashike handi tekele oifidi ya kukuta ei kai na fiku i twame. Mbela ohandi mu ohandi efa unene mukulupe walye? Ngaashi omafiku enya handi li omukopwinga wanalunanga waxuuninwa ou kwa li a xupa po, mbela naashi nee a hangikwa a kulupa ndele oshili omunhu owa nyemata ashike. Ngeno ina fya ngaho ondjala ndele aaye, oshili onda li ndi Onda li handi hale okuteka omayoo. Vati omunhu ondoka nee ove oto li iinima yehe na oundjakunino. Iinima ei tai ku etele nande omeva, itai ku etele nande omeva. Aaye, ounona nava fike opo mongula eshi tali piti ondi li melalangali. Handi ningi eshi tai fuluka naame ohandi fuluka. Kutya nokuli handi ningi oxukula pakapo. Handi li eshi nda konga neenghono dange. Kandadi okwa dila nge peni mbela ou vakwetu? Shaashi ngeno okwa efele nge ndi ninge oinima yange, ngeno onde mu efa ashike. Ashike shaashi ye okwa yota okwa kwata nge mo. Okaana oka pwilila ngahelipi kenya aka? Okwa ninga nawa opo ndi mone ava ndi mone vape vo ava vo ovashona shaashi nye otamu hepeke eenghono dange shoshili. Ongulupela tai yandeke natango emukula noshikenya oko tai ti. Ashike tala, mwena to welele nge, kandi kwete okuhanduka. Oludalo olikulu okukana. Ame naame omona wange ou kwa li ndi na ewifa lange, onde mu kufa momesho ange. a kutulwa omunino kovanhu kwa li ve na eendjebo. Sho eshi omu na okushifutila po neemwenyo deni. Kandi na fiku ndi lye okadutulwa kehe fi ile kehe na eemhadi mbali nomutwe wa fa wange. Oshili, kandi na fiku ndi ka kale ndi hole vali ovanhu ve mu fa, shaashi nye ihamu lineekelwa. Okulya ombelela yomunhu nghixwe vali shi dulife okulya ombelela yoshinamwenyo shihe na ondjo. Ongulupela oya li ya dama mo omesho. Omamwiyo aye taa dityoloka omayeye. U wete naanaa nghene ta shosholoka keendja edi, taa shololoka keendja edi a li ta popi nokonima okwa tameka ta kengeleke eshi ta popi omona. Eshi pwa pita okafimbo a mwena, okwa twikila ta teya oshindjola. Okuyola kuumulile woovene shoshili, ongulupela ei shaa ya yola oto kumwa. Fiku limwe ou na okulikwata nokomatwi shaashi eenakutenda. Elao osheshi ngoo nee kutya mbela ava eli navo eemuku dongaho. Emuku linya ola kala le mu tala, u wete naanaa nghene la pongola shoshili. Eshi osha li shikumwifi sho oshipwe. Konima omwaka oya hovela okudenga odibo yayo pedu. Oko komutwe wodibo lwaapa e kwete ku na oshinima sha fa ekolopi. Ta denge odibo yaye pedu tai ti ndwangu. Ye ta ti, Ileni oiduda yaKandadi, ileni mu kopwingo dange damongula. Omukunda ou Onanduli ou na okuninga onhele yange, ovanhu ava aveshe ondi na oku va shendja ndele tava ningi ovapiya vange, vo ngaho tava ningi eendja dange. Olye mbela ta kala e li omhinge nasho? Kape na sha. Onghulupela yomayoo taa shisha omate natango oya ifana umwe womovapiya vayo, Nghixwe, vati opo e uye a tale kutya oku na okuninga ngahelipi ngeenge ovaenda va fiki, shaashi ote va ifana moshiiva. Nghixwe, ohangula yaKutaima ou kwa li a pona ile a xuta po mukwinya pokakamba kaKandadi. Emunyoka eli, eshi la fika ole uya ngaho tali itonyo onduba yonhata, tali kufa mo elaka olo lilaula fokolo tali kala la tala omukulupe moshipala. Mwandinga okwa hovela ta ti, Nghixwe, eshi wa tala mefano omo ou wete mo shike? Ondi wete. Ou na okukala wa handuka ove efiku limwe to limemesha shaashi andi weda mo moshiunda shoye. Onda ninga ngaho nee efimbo handi i mweenyala. Ndishi wati nee nima winya olye tuu noho ke na oshilonga shaashi okwa kandula ondjafa ye noho okwa hangikwa a kulupa. Ku wete naashi e lifila? Ohandi uya mbela ndi ke mu ekeleshi mongula ngeenge kwasha, ashike onda hala u kale okaana kawa, to tale keshe efimbo eshi tashi linyenge, unene tuu ngeenge nda kofa ile nda ya kumeme. Xwenga okwa kala a tala mwene nawa oupyakadi mbela osheshi ashike iha popi ile ongahelipi wali. Elaka olo olo ashike tali dana omutu ngaho tali ota itavele nee. Mwandingi okwa twikila nokudenga odibo yaye natango pedu tai ti ndwangu tepa. Eshi tai mwena yee ta popi ta ti endeni mwa yuka oku nye oiduda yakandadi. Ta yolo natango mokule oindjola inai tokoka ta ingida ngaho opo ounona va fike. Iyaloo, fimaneko wange oshitukulwa shetu oshitine opo sha xulila po. Oixuna handi handi kupe efano loshitukulwa oshititano okatendo kotete. Manga ounona va pwila mo omokukwata omapuka avo, ova tameka va fa va limbililwa. Omapuka okwa li taa ti pukupuku, ndele paife a mwena ko. Okavela nokakola inaka hada natango. Shuudeni ta lombwele eendenge daye ta ti, Vakwetu, mbela omambulunga okwa kofa apa? Ashike olye e udite eshi komesho kwa pandeka? Otamu ti andi i meumbo ndi na ounima ve fike apa? Ame nokuli ava itava wana nomeisho lange. Ondi wete kutya apa omanima e na okukala a kofa. Inatu mana po efimbo pamwe naa e li komesho hatu hange a kofa nena. Natu yeni, oshikunyu onde shi kufa ngaa. Ounona ove li moshiiva yomukulupe. Kaye na apa tava pitile shili ngaho. Ove li moshiiva yomukulupe omo. Eish! Eewa oshitukulwa shetu oshititano opo sha xulila pomufimanekwa wange. Tangi unene eshi wa pwilikina. Ngeenge owa hala okafull audio aka ino dimbwa okudengela nge konola nohetatu noimwe 64 27 861 hano 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa wange eshi wa pwilikina nawa.